Martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jehova amanami na mga ramoti parngoluon nami sahat tutikion. Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Marasini roha mahodi hami, uka maroha nami. Urupi jala pargogoy hami Tuhan, asa dipatau hami, mga tusi jala majakon hatami, hobar tulomo ni roham. Amen. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Turpuk jamita minggu dihita. Ima minggu kuasi modo geniti. Tersurat di buku Panurirang Jesaya bidu 55. Mamukasian ayat sada. Sahatu ayat 5. Tapai hutihu ma dirohata, songonom ma didok. O sude hamu akan mauas, Roma hamu tu aikon. Jala hamu akan somarhepeng, Roma hamu manuhor, mamonggoli dohot mangaton. Sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu. Unang pola marhepeng, manang marpanuhor. Buasa tung madasi kepek kamu tunaso tau ha nguluhonoton. Jala nani omomuna tuhor ni naso tau pasonak kamu. Sai tangihok kamu maau. Asa panganom muna na tabui. Jala bosurar rohamuna di tabu-tabu. Tarehok kamu mapinggol muna. Jala Roma hamu tuau. Tangihok kamu ma asa mangolu todi munai. Jadi bahenok kumatuhamu padan saliling-liling na. Ima padan parasian nasi tongi tu si David naso tu pamuba. Idama sitidang itu aka bangso ibana hulehon. Bahen partogi dohot si lehon patik tu aka bangso. Idama bangso naso tinadapian iko jowom mudo. Jala bangso naso tumadaho Roma naho piho. Ala ni Jehovah de batam. Dohot ala ni nabadia ni Israel. Ay nunga marmulia ho dibahen. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Kuasi modo geniti, songon poso-poso na ibarutubu mahamu, uasad disusun na tama, asalam magudak kamu. Ido goar ni mingguon. Minggu dung parningotak kaheheon ni Tuhan Yesus. Dipangido goar ni mingguon, asalam magudang na porsiai, diha porsiao. Dipangido, asa songon poso-poso ihita, say uasan disusun natama. Uasan poso-poso disusun natama. Ala tergantung ngoluna tu asi manang air susu ibu. Marhite asi do bosur poso-poso. Marhite asi do magodang jala matoras poso-poso. Jala marhite asi do margogo kebal pamatang ni poso-poso. Mangalo bakteri penyakit. Tudas tusi mana porsiai. Ikon adong ketergantungan ni ngoluna tu Yesus marhite hatana. Asalam matoras sa porsiaon na. Jala margogo mangalo musuni ha porsiaon na. Ikon say mauas na porsiai di hata ni debata. Ay hata ni debatado na mabahe bosur ngolu ni na porsiai. Na mabahen lam matoras, jala na mangalehon gogo, mangalo subiya ni si bolisi. Dipangido guar ni mingguon, asa say mauas sita dihata ni debata, asa marhitei lam matoras sa porsiota di debata, dohot asa ringgas sita memuji Tuhani. Hataridaan ni ngolu na mauas dihata ni debata, ringgas memuji Tuhani.
Huria na hinaholongan ni tuhata domutusido na pinasahat ni turpuk jamitata sadarion. Malin kundang ido legenda na pabuahon halak na lupa di masa lalunya dung denggan nguluna. Ima halak na soolo para tarataho parningotan na di sejarah masa lampau. Gabe so diboto madok mauliate di sude naung jinalona di nguluna. Alani ido masai denggan do di suraton surat ni Huria nang hita secara pribadi. Akka sejarahta di masa lampau asa taputihi pabahenan ni debata disi. Huria na hinaholongan ni tuhata ido na pinaingo ni turpu jamita sadariot tuhita. Ujui terbuang do Israel tu Babel ala panudalion na di debata. Tardenggat do ngoluna sida disi. Dumenggan siang ngoluna uju di Israel. Malodo Raja Nebukadnesar di ida do pangomua godang daposa molo maringana bangsoi di Babel. Alani i diusahahon Nebukadnesar do maniopinasida marhite na mangalehon akka kemudahan di perekonomian, jabatan-jabatan di pemerintahan, nama bahen dumenggan ngolu ni Israel disi. Aha mahasilna tartai marohani Israel. Gabe sumonang marohana sida dihabuangani ala kesenangan material. Lupa mana sida di debata. Lupa nang di bagas joro di Jerusalem. Lupa di pabahenan ni debata. Napaluahon na sida sian parhatoban ng Misir. Jalan na paling berbahaya. Dada holan terkontaminasi be. Alay nunga terlarut. Jala dos na sida dohot halak Babel. Gariada asing ni si Daniel dan kawan-kawan. Nunga dohot na sida marsoba tu patung ni Nebukadnesar. Mereka sudah terbius oleh harta. Mereka tidak peduli dari mana asalnya. Asalkan dapat harta yang banyak. Mereka berpikir bila itu bisa memberi kami kemewahan. Untuk apa pulang ke Yerusalem bila harus capek-capek membangunnya kembali. Tuma bodoh kami di son. Di hatak batak omma warna. Girgiran hatuban. Huria nahin naholongan ni tuhata. Ido na pinaingot ni debata tuhita. Marhite si Jesayaon. Asa mula na sida tu debata. Melalui Yesaya Allah mengingatkan mereka bahwa sumber berkat bagi mereka hanyalah Allah. Perjalanan hidup mereka dari dulu sudah dapat membuktikan bahwa Tuhan mampu dan bertanggung jawab memenuhi segala kebutuhan hidup mereka. Tetapi mereka telah melupakan itu. Alani i huria na hinaholongan ni tuhata marhite turpukon adong ma tolu hal nama carikot si parsiajarata na perjolo unang madele moloro hapugoson dohot parukilon. Nunga madele akan napogos na somardiha-diha sian bangso na tartabani. Halamak kilala na sida diha pogoson na dangadong nabui patupaon na makalujahok kaluaw ni gabi madabu na sida tupad delihan. Mangihuton na sida tung sotarbahet doro haluaw ni moloso adong gogo dohot si baheno. Tuna sida na marpikiran na songonido didok di ayat sa daun. O sudehamu akan na mauas. Roma hamu tuaikon, jalahamu akan somarhepeng, Roma hamu manuhor, mamonggoli dohot mangaton.
Sairo mahamu manuhor anggur doh susu. Unang pola marhepeng manang marpanuhor. Nani do na moloswadok kepengmu, moloswadong si panganommu, rohamu tu Jehovah. Di jo unasida asa porsea tu Tuhani. Pakorhon ni sitaonon ala buangani, lam holang rohana sida siat Jehovah. Lam soporsea nasida tu Jehovah nama jo. Nama narihon nasida mamuka siam Misir sahat tu Kanaan. Hapariron ni ngolu nani ay nasida dada gabe manosoy nasida pajonokon ngolu na tu Jehovah. Gariada si taononi lampaholakon nasida sian Jehovah. Jala mabuan nasida tu ngolu naso marpakirimon. Alani ima dijau nasida tu pakirimon didok. O sude hamu akan namauas. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Ala hapoguson na niadopan ni bangsota. Lam torop jolma na muramurama dele. Ala borak ni parukilon. Lumobi ala panea ni butuha. Torop ditiki na perpudion jolma na madele. Putus asa. Dang margogo madala ni ngolu na mauli. Patardoi sian torop ni akan mati manikot di tiki na perpudion. Mangihuton berita sian sada stasiun televisi swasta torop na mati bunuh diri aladang margogo mengadopi kesulitan hidup. Di berita kondisi torop remaja parsikola mati bunuh diri ala sobui na torasna manggarar uang sikola. Di paujung akan namarukilingo luna marhite nama temanikot. Ala so marpakirimon. Ala dang mengolu di rohana padohan. Hidup adalah perjuangan. Ngolu ni halak Kristen ima ngolu nama molus di dalam sitaonon. Didok di Yohanes 10 ayat 33. Hapor suhod do jabbar mu di tanoon. Alai pos marohamuna nunga talu hubahen portibion. Asa unang madele ujuro si taonon taingok ma padohan ni Jesus. Hapor suhod do jabbarmu di portibion. Molo ni ingot padohani dang murah-murah hita madele. Alai ngolu namar pakirimon ay didok do nunga hutaluhon portibion. Di baga-baga kong marhite padohani donganan ni Jesus doaka na marukili jalanunga di parade las ni roha di balik ni parukiloni. Aka na marukil ikon ma ngalohoton di rohana. Tiada kebahagiaan tanpa penderitaan. Huria na hinaholongan nitu hata parsiajaran na pedua humma. Asa unang tapangasahon gugota dohot haboyota. Molo di ayat sada di paingot akan napogos asa unang madili di hapogosonna. Di ayat 2 dipisang akaparadongan. Akaparhepeng si torok partubu asa unang mamake hepeng na dohot hamoraon na tuna sorikot. Didok di ayat 2. Buasa tung madasi kepek kamu tu naso tau hanguluhonoton. Jalanan yomo muna tuhur ni naso tau paso nako kamu. Say tangi hok kamu maaw. Asa panganom muna na tabui. Jala busuran rohamuna di tabu-tabu. Dang perduli be di Jehovah akan namora ni bangsoi. Mangihuto pikiran nasida. Sonang jala las roha nasida. Ala hepengna. Mangihuton nasida. Buido nasida mangolu. So ala ni Tuhani. Dipaingot nasida. Jupang las ni roha dohota tauon. Molo-olo nasida rotu Jehovah. Makorhon las ni roha hamuraoni. Dohot hepengi. Molo dipake. Kobar tulomo ni roha ni Jehovah. Dipaingot akan namora ni bangsoi. Tung soboi do hepengi. Mangalehon las ni roha. Molo somardongat Tuhani pamakion. Dang boy arta portibion mangaleho katauo do las ni roha. Dang boy tuhorok kaluaw ni marhite hepeng dohot por hagugoon portibi. Huria na hinaholongan ni Tuhata torop halak na mamake artana
laho mangurupi akadonganna doho mangurupi akana pogos. Mamakke sinadongan doho mangurupi dongan ido tadda ningolu na mangalului Jehovah. Marhite arta na pinapatar haporseaon tu Jehovah. Hape torop dojol mana mamakke sinadonganna artana hagabionna dalat paholang diri sia Tuhani. Molo dipake arta roh asurungan na meragami mangasangi pati boho diri ima paturuhon na dipaholang dirina sia Jehovah. Molo dipatigor-tigor sadahala dirina dijolo ni donganna jala diparwa-roa donganna gijang ni roha doi. Si gijang roha ima halak na mangasahon hagogoon dohot haboyonna. Diripu ala hamoraon do haboyin nai boy malua dirina. Sonang rohana jala tigor di jolo ni Tuhani. Holan marhite hajojonokta tu Tuhanido jupang talas ni roha dohot hatuaun. Najonok tu Tuhanido halak nasay mangyahi dame jala pasiding hagaoron. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na patuluhom ma. Asa porsea hita tu ibana. Di ayat tolu di jauh nasida makaporsea Jehovah. Didok tarehok kamu ma pinggol muna jala rohamu tuau tangi hokamu ma asa mangolu tod di munai. Padohan tarehok kamu ma pinggol muna dohot tangi hokamu mangigil pos ni roha maradopok kata ni Tuhani. Molo hina porseaan manang molo pos roha ni padohat di dongan sai ditarehot do pinggol manangi hosa. Jala molo so porsea iba di dongan mamitor sinopol do pinggol manang pinaeleng bohisiani. Alani i molo didok tarehon tangihon di jauh nasida makaposi huaso dot agogoon ni Tuhani. Nabui paluahon nasida siak kabuangani. Asa tumpos roha nasida di parsitutuon ni Jehovah mangurupi nasida. Di ayat 1 ayat 5 dihatahot Jehovah muse sakap pajawon ni Jehovah di bangso Israel. Ima gabe partogi ni sadok bangso dohot gabe ula-ula patadahot Jehovah tu sadok bangso di portibion. Nanidok na di ayat 1 limai agape di luas nasida tertabat tu Babel dang masohot sakap ni debata taringot tu bangso Israel. Alani ima di jauh nasida makaposi ibana. Molo didok tarehon tangihon nanidok na lului Jehovah. Haporseai ibana. Porsea lapatan na taului jala taparangeho katana. Haporseaoni dada holan formula keyakinan na hinatidakon ni punguan kebaktian dan pola retorika alai ikut tarida di panguluan di parangi siganopari. Haporseaon ikon marparbuehon parangi nadenggan ima gabesira roh panodang ni portibion. Porsea lapatanna pinarangehon lomo ni rohani Tuhani. Haporseaoni papataron marhite hauduhon mangulahon lomo ni rohana. Haporseao tu Yesus papataron marhite na makaholongi dongan jolma. Huria na hinaholongan ni Tuhatta dang pasip haporseaoni. Aktip do mangula jala marusaho. Mangihuton si Arthur Ton adong sada na margoar Smithy. Sahalak si jogal rukung di Eropa. Di tikibajir kota inganan ni si Smithy, nakok ibana tutarup ni jabuna paluahod dirina siap bajiri. Disuruh pemerintah kota regu penyelamat paluahon ibana siap bajiri. Parjolo ro regu parahu penyelamat alai didok ibana mauliate. Porsea doau urupan ni Tuhani doau. Dang olo ibana diurupi regu penyelamati. Paduahon disuruh na asing mengurupi ibana. Tong dang olo diurupi. Mauliate. Porsea doau na urupan ni Tuhani doau. Ima didok. Patoluhon disuruh helikopter paluahon. Alai dang olo ibana dibuan helikopteri. Didok. Rodo Tuhani paluahonam.
ima dido. Ujungna mate ma ibana ala bajiri. Dung mate ibana di doktor dinama ninna tutuhani. Tuhan balgado haporsi aku tuho. Basa dang urupan mau. Dungi di dok tuhanima. Ninna tu simiti. Aha na pinangidom siya nao. Tulu heli husuru mangurupi ho. Dang olo ho huurupi. Hurian itu hatta nanaing dohonon ni beritai. Jalo otta do pangurupion ni Tuhani. Marhite natinopana dohot molo olo hita urupanna. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihate di ho Tuhan didenggan ni basami. Nunga tol khasatam na badiai tu tonga-tonga nami. Pos dorohanami Tuhan. Todimi mangalehugugu dihami. Asa tarpatu pahami. Akan hubar tulomo ni rohami. Tiop gomos haporsion nami Tuhan. Asalam magudang lamtang jala marsigatu holatuho. Amin.